Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Dwi Setiani, mahasiswa Setikes Guna Bangsa dengan nomor NIM 204000084. Yang pagi hari ini mau melakukan prasat melatih batuk efektif. Tahap berinteraksi yaitu yang pertama adalah kita cek rekam medis pasien, kemudian persiapan alat yaitu handwrap, kemudian sarung tangan, kemudian tisu, bengkok, pengawas, air minum hangat 1 gelas, tempat sepuntum yang sudah ada identitas pasiennya. Kemudian cuci tangan tanpa orientasi. Assalamualaikum, selamat pagi Mbak Lili. Waalaikumsalam. Perkenalkan, nama saya Dwi Setiani, perawat yang jaga pagi hari ini. Tujuan saya di sini mau melakukan batuk tali. Sebelumnya saya mau proses dulu dengan gelangnya, identitasnya sama yang sudah benar ya Mbak ya. Atas nama Mbak Leli 101008. Ini nomor rekam mediknya, alamatnya juga sudah benar. Alamatnya Bantul ya. Iya. Nih, tujuan saya di sini adalah untuk melakukan melatih batuk efektif sama Mbak Leli karena sesuai dengan catatan rekam medik mau dilakukan pemeriksaan sepuntum ya, biar nanti bisa keluar, bisa dilakukan cek, makanya dilakukan batuk efektif. Ya. Mbak Leli bersedia? Bersedia. Terima kasih. Nanti waktunya 5-10 menit ya, kurang lebih ya. Bisa duduk Mbak? Duduk. Nanti ikuti saya ya. Iya. Untuk ini nanti caranya, Mbaknya gini, tarik nafas, saya hitung 1, 2, 3, tahan 1, 2, 3, kemudian dihembuskan 1, 2, 3, gitu ya, 3 kali. Hitungannya ketika pas inspirasi langsung dibatukkan, nanti batuknya di perut ya, sambil dirasakan mengembang dan mengupisnya perut, tangannya yang satu di dada, yang satu di perut. Coba dipraktekkan nanti ya. Nanti setelah saya ikuti, tarik nafas, kemudian tahan hitungan ketiga, kemudian hembuskan, itu sampai 3 kali. Sebelumnya nanti tangannya yang satu megang dada, yang satu megang perut, sambil dirasakan untuk mengembang mengisnya perut ya. Nanti terus dibatukkan dalam perut biar nanti bisa. Sebelumnya minum air hangat dulu. Fungsinya dari air hangat adalah untuk mengejarkan dahak. Iya, Bu. Sudah, kita untuk tarik nafas ya. 1, 2, ini tangannya belum, tangannya ya. Nah gini, ya, tarik nafas 1, 2, 3, tahan 1, 2, 3, hembuskan 1, 2, 3, pelan-pelan. Bibirnya lewatnya ke sini, terus beda kayak gitu ya. Ya, 1, 2, 3, nanti setelah hitungan ke 3 baru dibatukkan. Gitu ya. Sudah tahu? Ya, diulangi terus setelah itu kemudian dibatukkan. Nah, ini potnya langsung selesai. Yuk. Sudah? Ya, dipegang perut ya. 1, 2, 3, tarik nafas, tahan 1, 2, 3, hembuskan pelan-pelan ya. Lagi 1, 2, 3, tahan 1, 2, 3 ya.
Ini yang terakhir terus biar nanti dibatukkan ya. Yuk. Ayo 1 2 3 tahan 1 2 3 yuk. Ya. Ya. Bersihkan batuk. Ya. Terima kasih. Ya, alat api bereskan. Nah, ini tahap yang terakhir adalah untuk terminasi. Terima kasih Mbak Laila sudah mengikuti untuk latihan batuk efektif. Alhamdulillah sudah dapat sepuntunnya. Nanti mau diperiksa laboratorium. Nah, gimana rasanya setelah batuk? Enak atau lega? Sudah lega? Oh ya, terima kasih atas kerjasamanya. Nanti kalau misalkan perlu bantuan saya silakan kontak bel. Ya, begitu. Ada yang perlu ditanyakan lagi? Tidak. Oke, terima kasih. Ya wes, tak alat-alat dirapikan, kemudian handskin atau sarung tangan diletakkan, kemudian cuci tangan 6 langkah. Yang terakhir adalah tahap dokumentasi. Kita lakukan dokumentasi di catatan perkembangan pasien terintegrasi, yaitu yang kita cantumkan tanggal, hari, jam, kemudian kita tulis swab, subjek objek informatif sama planningnya, kemudian kita tanda tangan dan nama atau paraf dan nama. Itu. Terima kasih. Itu tadi adalah perasaan untuk melatih batuk efektif. Semoga bermanfaat. Ada kurang dan salahnya mohon maaf. Akhir salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.